If I make a documentary about graffiti in Midilini, can we find graffiti artists? Benim hayalimdeki ada, güneşin, palmiyelerin, mutlu insanların olduğu güzel bir yer. Ama bu adada bir şeyler farklı. Tüm duvarlar grafiti ve yazılarla kaplı. Acaba neden? Δεν μ' αρέσει η εξουσία γιατί έχω μισό Έλληνα μέσα μου. Αυτό είναι νομίζω μέσα στο DNA το Έλληνα. Δεν γουστάρει κάποιον να του πει τι να κάνει και πώς θα το κάνει και δεν νομίζω ότι κανένας γουστάρει την εξουσία. Απλά σου μαθαίνουν από τη στιγμή που έχεις γεννηθεί πώς να ζήσεις. Είναι ελάχιστοι που μπορούν να ξεφύγουν από αυτό. Δεν μας αρέσουν, αλλά και πάλι ας πούμε δεν μπορείς να το ξεφύγεις και το graffiti είναι ένα μικρό τρόπο να το ξεσπάσεις, πιστεύω. Μόνο το action που το κάνεις, την κίνηση που πας να γράφεις πάνω σε έναν τοίχο είναι πολύ πολιτικό για μένα και αντιεξουσιαστικό. Είναι αντί το property και πολλά άλλα. Ειδικά σε μια μικρή πόλη σαν τη Μυτιλήνη είναι ακόμα πιο δύσκολο, πιστεύω, γιατί ο κόσμος δεν έχει παραστάσεις, δεν έχει εικόνες πολλές, δεν έχει δει πράγματα. Αλλά σιγά σιγά είμαστε υποεκπαίδευση, πιστεύω. Ο κόσμος είχε αντιλαμβάνεται μέσα από τα μηνύματα που περνάει τον graffiti και το πώς δίνει χρώμα στις διάφορες περιοχές. Ας αντιλαμβάνεται ότι υπάρχει ένα νόημα και μια αιτία για να γίνεται αυτό. Γιατί αρχικά χρησιμοποιούμε τους τοίχους γιατί η τύχη είναι στους δρόμους, είναι σε κοινή θέα με όλους. Οπότε είναι πολύ εύκολο να βγεις, να γράψεις κάτι στον τοίχο και να το κοιτάξει όλος ο κόσμος. Ενώ το να βγεις και να αρχίσεις να φωνάζεις τα συναισθήματά σου θα σε περάσουν για τρελό. Οπότε οι τοίχοι εδώ και δεκαετίες χρησιμοποιούνται για να περνάνε είτε κοινωνικοπολιτικά μηνύματα είτε απλά κάτι μου ήρθε και το έγραψα. Είναι ένα είδος έκφρασης, να βγάλεις συναισθήματά σου, έτσι ώστε ο κόσμος σιγά σιγά να δει ότι ξέρω εγώ, υπάρχει ένα πρόβλημα στην νεολαία, στην έκφρασή τους. Ότι δεν τους έχουμε δώσει αρκετή δύναμη να μιλήσουν, να εκφράσουν τα συναισθήματά τους και ότι τους παραμελούμε ταυτόχρονα. Οπότε κάπως έτσι γεννήθηκε το graffiti, ότι να δηλώσεις ότι υπάρχεις. Balkonlar Station is the transfer station for passengers that will take İzmir. Evet, duvar yazılarından konuşacaktık. Her şeyi duvarlarla ifade ediyorlar. Ya bir yerde bir iz bırakmak ya da bir insanın hayatında etki etmek. Burada öyle bir şey yok. Onlar niye bu kadar provokatifken biz niye bu kadar pasifiz? Her şeyden önce grafiti daha sanat olarak bilinmediği için hani önceden bunun sanat olduğunu bildirmemiz gerekiyor insanlara ki bu ülkede heykel bile ucube denilerek yıkılıyor yani. Sen elinde spreyle ben sanat yapıyorum dediğin zaman siktiri çekerler sana orada yani. Şimdi gelip de her şeyden önce sen gelip siyasi bir şey yaparsan sağcısı da ver, solcusu da ver. Zaten halkımız eleştirilmeyi sevmeyen bir toplum. Şimdi ben gidip de birini eleştirsem adam ne diyorsun lan sen diye girişecek bana. Bizim kökenlerimizin ortasında bir kırılma var. Yani Türkiye'deki adam neye dayanarak ne söyleyecek? Her dakika sistem değişiyor. Her dakika bir şey gelişiyor.
Bizim hangi hükümetimiz diğer hükümetle beraber aynı sözü söylemiş? Bizim her hükümetimiz değiştiği zaman memleketin kültürü değişiyor yani. Hafif sivrileceğin zaman zaten, bak zaten şöyle bir şey var. Şimdi sen burada okula gidiyorsun ya, ulan seni aynı kıyafeti giydiriyorlar. Saçımı aynı kesiyorsun benim. Bütün yanımdaki talebelerle saçımı aynı kesiyorsun, kravatımı aynı bağlıyorsun, kravatımı aynı renk bağlıyorsun, ayakkabımı aynı renk yaptırıyorsun. Sonra diyorsun ki bu çocuk farklı bir şey olsun. Bu nasıl olacak yani? Ama sakın söyleme abi ha. 1980 darbesi, 12 Eylül darbesi bu ülkede insanların kesinlikle politize olmaması gerektiğini öğretti onlara. Çünkü ondan önceki sanırım yanlış olmasın 61 Anayasası hem bireysel olarak çok özgürlükçü hem de örgütlenme, sendikalaşma olarak da çok özgürlükçü bir anayasaydı ve o anayasanın bu ülkeye fazla geldiğini düşündü bazı insanlar. Yönetime el koyup ondan sonra tam tersini uygulamaya yönelik Türk İslam sentezci bir nesil yaratmaya çalıştılar. Mad Fuckers diye bir grafiti grubum vardı ve biz kendi ilkokulumu boyarken bir gün karşıda bakkal dükkanını açarken saat sabah 6 suları bize gelip şey dedi. Gençler yanlış bir şey yazmıyorsunuz değil mi? Onun orada tek öğrenmek istediği siyasi bir şey olup olmadığıydı ve hayır abi deyince grafiti yapmamıza izin verdi. Burada insanlar öyle yazılar görmek istemiyorlar. Yazılan yazılara siyasi olarak yakınlık dereceleri değil, başka olay çıkar diye. Yani bir sol örgüt bir şey yazdığında bir sağ örgütle bunlar denk gelir de kavga eder diye böyle bir endişeleri var huzurlarının kaçacağına yönelik. Dünyanın düzeni bu, istenilen bu zaten yani. Sen ses çıkarsan ne olacak? Duvardaki bir yazıya bakıp da bütün dünya düzeni değişecekse biz bütün duvarları boyarız yani, başımızın üstüne. Μες της πόλης τα κρόγια